Porichoi khe Khukon Tripura, ang YTF ni North District ni President, Youth Tipra Federation ni. Tini chwng bo rally khemo kuno tongthokmung ya, chini kha sami. Mami khe chini Tiprasa no jagai jagai mthami murder khemi, kintu tak porjonto justice maya. Chini Biswajit Debbarma, bo Damsorani fire service o bo chakri khe tongwi bono openly bono murder kheya, tak porjonto justice maya. Chini yesterday keha chini takhuk duijon TSR nije chwngno protection rinai, chini prosason protection rinai, brao se murder wng thangha, khe chwng sponi thi thanai. Chini TSR takhuk duijon on the spot broni murder wng thangha. Broni sentry bo tongmi, sentry tongphuru on the spot bono firing khe mthaina nango, twmani mthaiya bono. Brole keha le keha chal tongna, wngya khe aro je kuno camp o TSR ni boni sentry tongo, soino tongo, boni duty ni bagwi bo on the spot bono bo tma shoot khiya. Chini borok no naiye, je murderer khenai boni kuno jati kwrwi, kuno dhormo kwrwi, bole murder khemi se on openly bo murder khemi bo already thana o thangye bo surrender rimi. Khe amno tre tma naimi IPC dara 302 thephanai boni thi max to max murder case. After 3 month bo bail mainai, openly bo berai tongnai. IPC ni dara chwng IPC sisiya. Chini prosason ni upre se biswas kwrwi kha. Mami khe prosason ni moddhe tongwi se prosason ni borok ni murder wng thami khe chwng jonogon pro thanai. Khnayo chini bo murder wng mayo, boni bo wng mayo, boni guarantee spo nanai. Chini nanai borok kwrwi, ambaino tini Tiprasa borok rok nijeni dopha bai chwla nadi, nijeni dopha bai berai di, nini nijeni dopha bai tong di, buini dopha bai ta thang di, buini dopha bai thamu loge loge nuha de chini tma, chini jati, chini identity, chini astak ma tham pai ha, chini tini ro brum tora bo watuyo, bo watwi pamtwi chwng kirisiya, tale chwng thwi khe thwi ha, jepho nang khe sacrifice khenai, chwng le lama ground o koklaiya, chwng le trele sisiya, chwng le chini manthai, plus chini Tiprasa ni justice ni bagwi sainai.